Muito boa noite. N flaba ki N ka ta fazeba vídeo profundu, mas es vídeo li sa ta ben balansa-nu, purki N sa ta odja txeu porkarias ta kontise. Porkarias! Primeru di tudu, xa-m fla nhos, kriolu ta pensa mo galinha. Nhos sabe kel-li? Galinha, xa-m splika nhos kuzê ki é galinha. Galinha ta kume di akordu se vizon, kel ki el ta odja. El ta kume tudu porkaria. I kriolu ke ke se ágia, mas el ta pensa mo galinha. El ignoránsia ten puder. N fazeba vídiu désdi 2003. Ningen ka obi pamodi Alex. Pamodi kriolu ta pensa mo galinha. Galinha ka ta voa. Galinha ta kume rostu pa txon. É sin ki kriolu ta pensa. Oi ta pensa mo é un águia. Nunka nu ka ta ser un águia ta pensa mo galinha. É sin ki kriolu ta pensa. Txeu da nhos mas un toki li. Nos atitudi nos open mind, nos sensu di kunhisimentu ta levando atitudi, ta elevanu pa nu odja li di baxu kuzê ki sta kontise. Ma kriolu ka kre asende, krese. Nu repara li nu ta odja, nu ten uns pulítiku, ken é pulítikus kabuverdianu? Pulítikus kabuverdianu é un kalker algen. É basta bu ser parti di un partidu, bu linbi ô bu mama djuntu ku es ô bu proteje-s, bu ta ser bu ta ser pulítiku. Es ka ten rekualifikason, es ka ten treinu, es ka ten nada. I óra ki es subi puder, es ta skese pamodi es koka na lata, otu nen kama di deta ka tene. Otu, nunka odjadu na se vida, nunka konxedu, nunka tene ninhun susesu na ses vida, es ta subi pa pulítika, es ta es ta mama, es ta graxa, es ta faze di tudu. MP ganha, tudu algen na pudi, podi, ministru, diretoris. Gosi es ta maltrata koitadus ses vizinhus, ses kriansas, idosus. Ben, xa N fla nhos un kuza, kel-li é vizon di galinha. Vizon di galinha é ta é ta trai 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 mo ki N ta fla-u é ta prende-u bu menti i bu spiritu bu ta fika sen vizon é sin ki nos pulitiku é agora a gente da mas un pasu pa frenti pior ki pulitikus pior kenha ki ta difende pulitikus e xintadu ta spera os parazitas pa parse li pa ben difende Kabu Verdi, kel Kabu Verdi atualmenti ki sa ta ki sa ta kontise tudu kes violensia, atakis, robus, korupson i raptus, matansia. Dja N papiaba del na vídiu. N papiaba antis, na 2013, sobri TSV. TSV dja fitxa porta. Gosi dja ben binta. Binta é un disgrasa internasional. Txoma-se turismu. N fala nhos di turismu. Turismu é disgrasa. Purki kel plataforma di turismu ki, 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 ki nos pulítikus tene na Kabu Verdi é disgrasa. Purki nen noson di turismu es ka ten. Es ka ten nen noson. Tudu sta kontroladu pa tudu pa stranjeru. Nu torna ben mas un pontu. Saúdi. N fala di saúdi, ta falta médiku, ta falta dotoris, ta falta medikamentus, ta falta ekipamentus, ta falta anbulánsia, ta falta tudu kuza, ti lus na ospital. Algen ta briga ku mi, gosi mi nu sa ta odja-l. Algen ta móre pur kauza di un gripi, pur kauza ka ten asisténsia adikuadu, ka ten kondisons. É triste. Gosi dja privatizadu e transporte aéreo. Nu ka ten nos transporte mas. Gosi nu ten so stranjeru ta voa na Kabu Verdi. Agora nu imajina, stranjeru é águias ta voa, anos é galinha, nu ta odja, nu ta odja so pa txon. Agora nu ben odja mas otu kuza. N falaba sobri karnaval, festival. Xa N bai na festival kaba N ben pa karnaval. N falaba nhos sobri festival. Ki Ki benefisiu festival ta traze pa koitadu? Nta nhos responde, ki benefisiu? Disgrasa, prostituison, álkol, violensia. É épuka ki más ta robadu, é épuka ki más ta violadu, é épuka ki más ta atakadu, é épuka ki más ta ta dadu pankada, é épuka ki más algen ta kadia. Ta fazedu festival, kadia ta intxi. Nhos tene noson? Agora xa bai na karnaval. Karnaval, nhos odja fotu na ladu. Kuzê ki kontise ku kabus fortis? Algen di São Vicente ta fla-m brasilinhu, ma algen ma nhos ka ten vergonha menu. País na miséria. São Vicente nada ka ten. São Vicente ten festival Baía das Gatas e karnaval, más nada. Ka ten nada. Gosi nhos kre regionalizason. Regionalizason sen planifikason, sen sen projetu, sen plataforma, sen sustentabilidadi, sen ninhun investigason, sen nada. Inda guvernu ta fla ta ben kusta ka se kantu milhons di kontu. Kes guvernu li ki sta ben ki nu ben di TSB, ka fitxadu TSB pamodi ka ten dinheru, ka ten enpregu, sta na dizenpregu. Agora sta ben tradu tudu kel dinheru pa investidu na regionalizason. Ai nhos sta louku propi. Kabu Verdi sta kabesa baxu. Kriolu sta vive na lua, mas korpu sta na tera. E sin, kriolu kre fua mo águia, ma el sa ta konporta mo galinha. Nhos tene noson? E kel vídiu li é un vídiu muitu, muitu pikadu, purki kes amigus ki nu studa djuntu, txeu des gosi nha ministru. Kes amigu ki nu studa djuntu, txeu des gosi nha formadu. Nhas kriansa, jovens ki duranti nha fasi di high school di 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 liseu, txeu di es, txeu, nu ta konviveba djuntu, nu ta konversaba. Otu é dotor, otu é enfermeru, otu é profesor, otu é kel-li. Ninhun ka ten, sima dja N ka fla palavra feio pa ki ninhun ka ten fundamentu nen bazi pa suporta pa konki nos kumunidadi sai des mizéria. Mentalidadi kriolu é la ki sta mora pobreza. Ignoránsia ten puder. É sin ki é kriolu. Agora, kel vírus dja ben ti txiga pa imigrason. Kumunidadi kriolu bira so festa. Nhos ta oia na Facebook tudu algen ta poi so festa, live, kel otu ta diskuti ku kunpanheru, ta briga ku kunpanheru, kel-la. Pulítikus ta da país na pedra. Tudu kau bendidu. Hum? Tudu empresas nacionais sa ta fitxa, internacionais sa ta aumenta. Chinês dja invadi país. Hum? Cabo Verde. Xa-m fla, ten un kuza ki é pa imigrantis tanbe. Nu ta fla ki kriolus na Cabo Verde sa atrasadu, ma imigrantis sta más atrasadu di ki kriolu na Cabo Verde. Purki nos ki ta poi más riseita na Cabo Verde é nos ki é más penalizadu. Alfândega ka ta da nen pa fala. Impostus i burokrasias na dukumentu, lisensas i viajens pa bai é un prublema. Anos, anos, anos é pior di ki kes algen ki sta na Cabo Verde. Nu ta ben fala bunitu, nu ta mostra kuma nu sta ta manda bidon, mas ora ki nu odja manda bidon, manda dinheru, manda kili, nos é penalizadu. Nu ka ten un pulítika ki ta proteje-nu. Nu ten uns enbaixada ku konsuladu, si sirvisu, mi ka si ki sirvisu, es é sedi di partidu. É muitu tristi. Pur isu N ta fla-u, N ta pidi tudu kriolu nu studa. N sta na skola, N ta pidi nhos go, pa nos tudu ki ten prioridadi di nu studa, pa nu studa kuma Kabu Verdi, si nu ka to, si nu ka toma ton, ton ta tomadu. É isu ki es vive purki kes kambadas di aldrabons, ladrons, bandidus, trafikantis di Kabu Verdi Ki sinhoris di Kabu Verdi, bu ta atxa advogadu trafikanti, bu ta atxa pulítikus, ministrus, é un kambadas di aldrabons ki nu tene dentu di país la ki sa ta mata kel país la. Agora nu ta ben fala na koitadu, un algen ta roba un tilivizon el é ladron, kel ki ta roba milhons é sinhor. Muitu tristi. Kabu Verdi nen ku manduku ka ta ba pa frenti. Nhos konpartilha es vídiu li pa kes aldrabons fidjas di nen ka sta fla nhos propi ki so raiva ki ta da-m des. Kel é un vómitu di kriolu ki kriolu sa ta kume. Dja N flaba nhos na vídiu. Gósi nu sa ta paga pa kel ki nu kodje, pa kel ki nu planta, nu sa ta kodje. Ok, un kontinuason di boa noiti. Nhos konpartilha es vídiu pa kes fidjas di ka sabe kuzê odja purki pa da-s vergonha na rostu. N ka ten respetu pa ninhun des. Obrigado e um continuação de boa noite. Thank you.